Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas mandihita salhutna. Selamat hari Minggu ma tihamu amanami, inanami, dohot na baru pertama dope mar Minggu di Huria HKBP Rawamangun. Tapuka ma par Minggu ota lima dogoton. Tapahohom marohata martangyang mahita di bagasan rohata be.
Amen. Tapuji matuhata marede huria 20 tolu ayat sada dohok 2 Jesus hamerodison. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Luluhom maawali debata, jala parbadahon badakku do pakbangso na so daulat roha. Sai palua maaw siyan bawa si ulaon si paoto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo de bata haroroan mi hagugookku. Tongos mahati uranmu dohot hati goranmu. Akan namanogu au. Pataru au tudolo ni habajaumu dohot tu ingananmu. Haleluya. Tangiang mahita, ali amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak muna sasadai, dilihokodo iba na humokop kami, mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi. Saay patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsay hasesaan ni dosa nami, asa unang madili hami ala ni dosa nami, alay, asa pos si tuturohan nami, di asin ni roham na gudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen.
hokamuma pati ni debata imenggut pa minggu judika sadarion ima siapati pardulu sahatu patik paupaton patik pardulu audo jahuba de batam ninna de batata dang jadi maraku pau bahenomu de batam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan ae na di toru ni tano ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalam na ay hona uhum na dosogot akan amarsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon mari minggui dinawono mari maula hamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ima ari paradianan ni jahuba di Batam doi dang jadi homangula anggo nina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dinaonomari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibahenido ubahena di pasu-pasu de bata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai disima sahatna atong rap mangidugugu mahita laho mangulaho patit nai ali Tuhan di bata saya pergugui mahan mangulahon laho bartu patikmi amin. Topoti madu satana godangi diadupan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakot dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami maka porsyaon. Laho manggotapon nasa dosa doho roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho.
gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata. Alay dada hola taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa sa luhut pertibion. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amen. Hatani debata nagabe epistel di mingguta, minggu judika sadarion, ima natartulis sian Yesaya bid 2:40, mamuka may sian ayat 10 saha rodi ayat 20 sada, tajahama marsika sorin, di ayat parpudi rak mahita majahasa. Songonod dohatan ni Jahuba naung mga lehod dalad di laut. Jaladalan balubong di bagasan akaay nadoras. Parangan dohot parhubas, rapa payahan pasida, dang pangahesta. Idong donas ida, tongon stumpu naung. Unang be paingot-ingot hamua ka na masa na julo. Jala unang be pikiri hamua ka na robi. Ida ma pahenok kuma na ibaro, kuma pola martubur nuain, tungkol tongon do pahenok kuma dalan pulaman, akabatang aik tongabang bakal. Pasangapon niya ka binatang diladang maaw. Akagopul doho akapidong utto. Ay lehonok kumaay di halongonan, akabatang aek di tano bakal-bakal, mga lehom minum bangsokku, nahupiliti rap hitamajaha. Ima bangso nahujadihoni diaw, mamaritahon hamulyaw kusugut. Disima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni dibata, jala naumpeopsa. Amen. Oh
Tahatidakon mahaporseautai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion, rak mahitamadok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatudusan, natumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana didubuhon ni si Maria, nagabeyabian sianton di parbadia, andoran masohabuan, ido tuhata natumau naberni, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natuat tu banuatoru dingitano, nama ngulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata jahuba, ama naik pargugu naso hatu dusani, isi maimba napai mamulak sugut tu tanahon, manguhumi halak namangulu dohot namate, au korsea, jaladong sadahuria nabadia, dohot bihasisani dosa, dohot bihatai namadok, mulak mangulu dosa dohot daging halak namate, dohot bihanguluan naswara sudah. Amin. Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 3 April 2022. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot hatotuan ni parmingguon di HKBP Rawamangun, boi mata jaha di harotas titing ni Huriata. Mardomu ala nunga ditotopkan DKI Jakarta gabe PPKM level 2 mulai bulan April 2022 ruas nanaing marminggu di gereja nunga boi tolu halak sabangku doho tetap menjaga protokol kesehatan. Padidion Nabadia Minggu 3 April 2022 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia Tudak Danak. Torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia 10 halak opat bawah onom borua. Partangyangan WIB Rabu 6 April 2022 pukul 10 sia WIB Patupaon ni Huriata do partangyangan WIB Marhite live sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asama dohoti partangyangani di bagas tabi. Jadwal periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi tu periodisasi sudah seksi nunga di Patupa tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 walu WIB, maringanan di gereja. Jadwal rapot pamiliton seksi boi madibereng di harotas titik. Ibadah kesehatian Ina Naomi. Senin 4 April 2022 di Patupa Huriata do ibadah kesehatian Ina Naomi HKBP Rawamangun. Maringanan di Taman Wiladatika Cibubur. Sude Ina Naomi asama dohoti ibadai. Borhat jam walu sian gereja. Parheheon seksi paropuan Huria SPH. Parheheon Ina SPH HKBP Rawamangun Patupaon ma bulan April tahun 2022 on. Aka kegiatan na di Patupa boi madijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Perayaan Paskah dan Parhaheon Sekolah Minggu. Sekolah Minggu naing Patupahon perayaan Paskah dohot Parheheon. Aka kegiatan na di Patupa boi madijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Ruas baru
Minggu sadarion tajalado gabe ruas baru ima sada Dina Junita Boru Pajaitan Namar Baju Rosian HKBP Pantai Cermin alamat Jalan Sunan Bonang nomor 10 sada Rawamangun Jakarta Timur Wik Kayu Jati Sunan Giri. Paduahon keluarga Tumbur Firmanto Simajuntak SE, Foni Helen Boru Sitohang SH, Rosian HKBP Maranata Tambun Bekasi. Alamat Jalan Moncokerto Raya 1, nomor 50 Tolu C, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuhatama nama masuk-masuk keluargai gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding. Nah di hari Selasa 20 Maret 2022 nunga jumolomoding sahalak ina Rosmaida Boru Situmorang umur 67 tahun tinading ni amatta Martupal Leo Purba Nahinan, alamat Jalan Tanjung Keliling nomor 30, RT 10 Sada, RW 10 Sada, Wik Cipinang. Dikebumikan hari Rabu 30 Maret 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo, dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas titing, naong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bahen sangap ni kuarna. Songonima titing di huriata, minggu sadarion. Mau liate. Damen ini batana sumurung, sian saluhutna parrohaun. Imana mangaramoti, ati-ati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata, nagabe barita nauli di minggu tahun, ima nanienet sian,
Filipi tulu ayat 4b sahat rodi ayat 14. Adong donian nang diahu si pangasahonoton di daging. Mamukasyan 4b. Ai molo diripu di ba adok si pangasahononna di pardagingonna dalam aumanian. Tarsunat diari pawaluhon doahu. Nasian bangso Israel marga Benjamin. Halak Heber, tubuh ni halak Heber, halak Parise manghiuton patiki. Garang doa rohaku mangalele huriai. Soha surahan di hati goran nasiat patik. Alai nauk parutungan hiad diau harugiat doi hujujur alani Kristusi. Saluhut na dotahe uetong harugion tumimbakon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus tuhaki. Ala ibana huseakot saluhut nai jala orbuk-orbuk doi huetong asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana au didapot unang mamarhati gorat siat patik tuksian haporsyaon di Kristusido. Ima hati goran nasiat debata namarujahan di haporsyaon. Asa hutad da ibana dohot agogoon ni haheheon nai ro di hasasaor tu akka haporsyuhon. Dinagabe sa pangalaho au dohot di ibana di hamamate nai. Anggiat saat ahu tu haheheon nasian akka namate. Apala nauk sanga hutakupi manang naung gabe sudenggan alai say huyahido anggiat tartakupawi songon nauk tinakuk ni Kristus Yesus yau. Ale akkadongan dakku rajumi diriku naung sun hutakupi. Oddo tahe huhalupaom na dipudiku weahi akan na dijulu dok pak padangi do hupuspus dok pak upa hamonangan na siap pajuon ni debata sian gijang di bagasan Yesus Kristus ima sahatna. Horas madita sudi. Ahadu barita tahe luar biasa mau liati gudang. Langsung ini mah parhorasan di sudi amanami nanami natongon mangihuton ibadaon di bagas nabi nang napehak alani hagalion di parsahiton di jabu manang di rumah sakit. Tapi nami mah dihamusudi. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Minggu tasadarion ima minggu judika. Nanenet sian pesalmen 54 ayat 4a. Hululuhum ma'ahu ali jahub. Hakimilah aku ya Tuhan, berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Ima sada pangiduan. Dohot tangiang ni akana porsea naung makanguluhon pangaramotio do padonganion ni jahuba diragam ni parsorion hinahacit dohot ina bernit di sitaonon di portibio.
hata judika ima na dipaadap tuhita mang inang di uhum dohot asini rohani debata lapatanna ima narosian bahasa hukum judikum hobar mai tu masalah keadilan. Jadi keadilan dison ima na dipeakkon tu bagasan si taonon ni Tuhatta Yesus Kristus. Jadi si taonon do hamamate ni Tuhatta Yesus ima keadilan ni debata. Bohado lapatan ni mate Kristus, manaon Kristus, didok iduk keadilan ni debata. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Atong di dia do keadilan na sa sitong na di ngulut taon. Songod dia do debata papatarhon keadilan na di tunga-tunga ni ngulut. Molo keadilan ni Portibion natabuoto molo adong hala na sala, molo adong hala na mardusa, pelanggaran do pauhum do aturan, manang na mga laosi patik do adat tuntutan na. Mangihuton hukum positif, deli aduan manang kriminalisasi, dileo do waso tu aparat keamanan, manakupi, manang secara paksa pe, manang secara panggila pe. Jadi dung di proses hukum, di baem ma penyelidikan, meningkat mamuse tu penyelidikan. Molo dirajumi penyelidik, patut ala naung adong dua bukti dohot saksi. Di panakko may muse tu jaksa. Jaksa ma menyusun sangkaan uhum dia dona dilangkariban. Dung ini proses mak na membutuhkan waktu na liling. Dung ini diponis maibana. Madabu ma uhum. Ope mar macam-macam uhumon. Boido langsung masuk tu penjara. Songo siao nama saya. Alai boido peon di leon marpikir. 2 minggu liling. Dungi masuk may mana madalani uhuman na di penjara. Ima uhum ni Portibion. Ima keadilan ni Portibion. Ima na memenuhi rasa keadilan ni Hajol Maun. Ido benar sipata godak kalak manang korban-korban kelauka korban menuntut asa dilehon keadilan do hukum tuhalak na mga gohong hosa ni keluarga. Asa terpenuhi rasa keadilan ini. Nah, mo amang inang anggo keadilan di debata taksongoni. Molo adok kita na mardosa, na malanggar amanang mga lahosi pati ni debata. Nak
pe natarida dohot nasotarida. Molodi adop potu uhum ni debata. Lumobi uhum asini roha. Didok Yesus do tu boru-boru natargopangi boha adong do manguhupiho dang adong guru atong ahu pe dakku uhumiho mula maho di bagasat dami las marohana sukacita besar ala dirajumi bana haputusan ni Yesusi ima keadilan tu ibana. Jadi hidup bidana. Lapatan na sudi pelanggaran dosa-dosa na niulan ni jolma sian narobi sahat tunuaing do tutik kinaneng rope. Sa sitong na manghihuton hapor siyota nung nga sabi sungod dia manesa. Nung nga dituhuk tuhat ta Jesus Kristus pe. Di sitahonon na, di hamamate na, di hau pinarsilangi. Ima nagabe biru-biru ni debata, manikati dosa do pangalaw siyota. Dileod debata ma, ala dituhuk ibana, ibana sudah dosa tao dituhuk. Ditobus sita marhite-hite hamamatena. Nah, uhum asini rohan ni debatamay. Ima keadilan ni debata. Ale keadilan ni debata dang maradiat di sini. Agak berbeda mau portibo madok di uhum jolma asamuba. Asadok perubahan. Di penjara manak 3 tahun pe tujuannya asa muba, asa bertobat. Aliang go fakta na kejadian na di uhum jolma manak 3 tahun las rohana du keluar. Alena boy do pe ibanan non mangulahon akka pelanggaran. Nah, Hape daksongoni pamikirio do cara ni debata. Marhiti asini roha ni debata, ikko paluaon, ikko tobuso do parjolo jolmaon. Dosa ido na mabay boban. Dosa ido na mga bati. Dosa ido na maniop si majoyak tandang buhi tamardalan. Dosa ido manutup si malukta. Dang buhi behita mamerek tujuh. Jadi di bawah tuhat ta doon. Alani do dakto lapita jolma paluok kita siya dosa. Doho amatiani. Dungi Roma tuhat ta Jesus Kristus ditongos maibana. Nagabi biru-biru manobus sita. Jadi halak na disesa dosana, ima halak na merdeka secara partodium manang rohani. Halak naung dipalua, naung bebas. Jadi halak naung bebas do. Na merdeka do boy patupahon na dinggan. Ima perbedaan. Jadi unak tatuntut halak mangulaw na denggan anggo di bagasan hubungan na so denggan do pita to ibana. Unak tagapamu manang unak tuntut tita sada halak manang yanak kota manang suami do istrita patupahon na denggat tuhita. Molodak tapalua do pibana siya boban na.
Idu na jut-jut. Si pata. Udang aka perbeda pemikirion, perasaan, padapot, keinginan di hita. Apalagi mulu di keluarga, di perseoran, suami, istri, orang tua, do anak. Mulai hati manat tuari, hampir sadar ya madongani sadar keluarga. Luar biasa sada na arga hui dari si. Mulai hati mamang disudi nani do. Usadari do aupe salah dua wapi. Adong do haurangakku hapi. Metoru tobak matang gurung non. Mau lihat situ tua mang. Nunga malua ho. Molo disadari ho. Daksai tuntuto kalak. Ita na tikos, ita na benar, on na salah. Molo songonido pe hubungan. Tamaol do hita marpikir manang mangulahon akan adengkan muse. Jadi bereskan dulu hubungan kita. Padenggan jo komunikasi ta. Patota muse parsaurata. Nga berpengalaman kita di sini. Ay na jolo na burjudo. Daksong nokkiano. Alenuay nga mga alo-alo. Nga barani mga lusiyaw. Nga laryo na makselrel na. Ado horarel na. Bayaw do kay pala keluarga. Audo komadan. Panguloy man yan. Inat tadi jabu. Unang dia alo-alo, unang dia lusa-lusiyaw. Molo songonido pepemikirata. Palam borat lam raping dui. Lam jogal dui. Ale molo adok sada situasi na taciptao denggan. Nah di sodo hita berkomunikasi dok. Baru pe disadari bana. Au PHP gudang dodosak. Salah lu HP au amang salilingon. Saya hututut saya upangido ikosongon sianu. Ape lau mangidohoni hita hubungata mungkin atas bawah odi gicang odi toru utumi buau umebat hau ujago hau au do komandan au do pimpinan au do uluan molo secara struktur itu bisa diciptakan dunia. Aliang ko secara perseoran, lumobi di bagasan nakin relasi nadenggan. Lau menciptakan satu keharmonisan sukacita di tengah-tengah ninguluta. Ikut setara duhi. Ikut sama-sama kuat, sama-sama mengakui kelemahan, sama-sama mengakui kekuatan. Di situ Jepang namu amang inang itu na terjadi di Huria Pilipi ujui nah saya mengasaho pati kehebatan kejaguan yang halak jauh dion jadi halani kehebatan nasida keunggulan nasida songon bangso Yahudi songon na mangulaho patik na hebat talahi. Gabi mangabati tu pertumbuhan ni hapursaun. Edau na jago, na denggam mangulaun adat. Nunga hupa-tupa be. Hormat doau, sangap doain hula-hulaku, elek doau mardongat tubuh. Marboru, manak mardongat tubuh. Nunga hulai. Kadang nang hebat tahu. Nah itu.
Au do pinopar nami do. Tubuh ni damang daupung do nang hebat na jolo. Nang parjolo maju. Naima. Na say tapangasahot si pata. Say tapaingoti-ngoti. Jadi lau mengatasi on. Roma si Paulus. Didok matuhuria Pilippion. Molo martibak ko sa luhut nai. Daaw naman yan. Nang hebat siyak kamu. Isa sungunaw na si Paulus at tarsobong imalay siya. Tanda kutip. Isa nung hebat siya na ora. Isa nung jago siya na. Jadi bangga si Paulus. Ya, amang ina. Bahasa secara pribadi ni nak gudang do nabuhi si bangga honoton ni si Pauluson. Sada siya ni na ibana na tubu siyan marga ni si Benjamin bangso Israel. Di hati ai Benjamin do na terkenal pinopari si Benjamin. Oh dah betul-betul hapuasan ni kesayangan ni si Yakob di hati ai. Jala ondo na satia tutuhat. Jadi alanido isi sungunau. Dopung marga Benjamin dua. Tarsongok kita dia lak bata ate. Ado ngak marga nang maju ya perjulu. Manang di tapanuli dia i. Dahami na julu pung nami do marga nami do na julu. Itu. Si pata uasa mahala so. Satu naik pe songonido. Molo hudok dainak pangitubu boru tobing doniku. Bah, patut do. Anggo anak ni boru tobing gateng-gateng do tampan-tampan ni. Bayi boru nasi kau ada ganteng dak tampan. Jadi adong sada status na diangkat sendiri. Nagabi kebanggaan. Jadi unang macam-macam na julu. Mangaririk boru tubing. Nanti. Luar biasa. Manang marga nasi ngau. Benda markaitan tu boru tubing. Molo muruk pianok kamu tulak ubah. Toh emak. Ini. Au marga silalai doa. Ai madama. Anggo borumu na nariting-ritingan. Na hebat-hebat. Semua lima. Jadi ada kebanggaan. Nah lu bisa nahu ni si Paulus memartibak kok kamu sudah. Baru musia didok. Tubuh au aluari do pe umur bunga marsuna tahu. Ngai bodai nang dok damang au tu bagas coro. Lau marsuna. Waluari do. Ape hamu adong dono bulan adong do 1 tahun nina. Jadi topet tepat. Hulau do patiki. Hulau do uhum inna. Nah, dungi di dok di si amang inang. Au do namang ulau patihi sudi. Martibaku kamu. Ommak kebangga. Dapat tu tahu bangga. Alai di dok si Paulus masudi. Ninna Madison. Ai nau parutungak yad diau. Harugiat doi ujujur. Alani Kristusi. Sabutul na naulai sudah ngaparutungan diau. Ngaterhormat tau. Nga anggota anggota DPR awina. Nga Mahkamah Agung, Mahkamah Agama. Berek kamu au dong negarang au dong nabarani mangalele halak si utok Kristusi. Isi mahamu. Da sabutul nau ikut patut dapat jabatan. Na ikut nau si hormatamu. Itu maksudnya si Paulus di sini. Alai di dok koribana. Tepat. Sudi parutungak yaddu diawi. Alai gabi harugi yaddui. Aduh lapatan na kinama pembalikan sian keuntungan, sian kebanggaan gabe
adilok na kerugian. Bahasa boy terjadi songoni. Ala ninna ibana dung ditakuk Yesus siau. Baru pe di boto ibana mah galeau. Dang mar dia wape. Dang boy hupangasaok kape sudi. Jadi at sugari di jujur Yesus sude dosa na huba ini. Hurip pudoi kebanggaan ape dung dipatorang Yesus. Saulus ahu doi nani leliammi. Di BG masuara adong makke sadaran di bana. Mitor tubang maibana. Dang bui bedeng gamar dalan si malolong na pedang butar dida golap madibana gale masude dang margogo ibana sama sekali. Lau maho tu si Gamaliel di si pajupang ibana mitor hisar mamuse pamatangna hisar mapanailina di si maibana di rajumi bana ma adok sesuatu na arga ima nama joibana Kristusi. Jadi ujungnya di dok Paulus mah. Wingok masude pabainaki, sude na sana diawi, sude na womoi, sude na huperjuakoni. Harugia duyape, molo hujujuri, martibakon asin rohani Kristusi. Nama tehian na mau, na itakup na mau. Dilele na mau. Apero Kristus ditakupau. Jaladang dipaingot-ingot bedosaku. Ale Paulus. Lauho baritahon. Barita nauli. Luar biasa. Jadi marhiti homma. Masuk mai tatu minggu judikai. Luluhon au ale Jahoba. Akimilaku. Jadi kita yang lapatan anak mardabu-dabu tu Tuhan ini. Taingok ma. Dangadok si pangasaota. Martibak ko ni sudi. Huria di bagasan kuar ni Tuhatta Yesus Kristus. Ato ngamang inang na tua-tua nami. Duksongonon gajang ni umur na pinasahat ni ribata tuhita. Wah. Hea dohita marpikir mamilang-milangi. Amang tangyak ko juaw, amar say tao. Ahama hora na pinangidum na niya ulang. Asa di pagajak Tuhan umur. Amang tangyak ko na amang hamion asa malua hami. Asa dinggado pi hami mo siya marsaw. Molo tapikiri Josi. Tari mangrimangi amang ahama horowa. Parutungan ng dapop muna. Makibangga dihita masing-masing. Manaok tapapunok tasipan. Natarajumi gabe bohal dihita. Lau memasuki mungkin di masa hatuota. Tang majamin. Saluhu. Atau ngamang do na mabuat prestasi do, kuaso do, jabatan do, arta do. Parutungan didihita. Naodon waing dipaingot tuhita. Dia do na warga. Siat parutungan perdagingon materi doho parutungan partodion haluaun di bagasan Kristusi. Saat may tatusi. Jadi mau tarima ni tapi kiri buti hopi ta. Lu tahiya do ujung ninguluko. Hado naku perjuak ko dinguluko. Di masa tuaku ini amang songoni mapabenan niya ka anak do buruko. So yargai biao. So ipardulio biao. Ada saja yang seperti itu. Nah, alani amang bohang.
ahadu akka parutungan ni. Isi hita naso makasioli, naso memperjuangkan asa arga hita, asa bisuk kita, malo hita, asa terbarita hita, jala guk akasinamot di hita, jala sukses berhasil hita di saluhuna. Lungi adong siak kita manang nauposo nasai berjuang dope lau mangalului karirna. Jadi ala bahasa sadari kami, ala gudang di situ amang. Pinayutiuk ma, ibuat tu sandi, ibuat tu solas roa, alelas di sido, akapak katayoni taridam, sada-sada ma pinauli. Tohodo yamang ningon, alay saluhut nai, na balgadok na met na nidok munai. Songon ha Kristenok kita. Ikot tapeyakot do dasar na tugu di partodion, di pangulaon, etika do moral. Ido narka. Ay molo somaro jahat do di partodion, di spiritualitas akka sinamot tay, akka nagudangi, akka nok talului, akka nok tapabungi, ale dangalong dasor partodion na. Wah parutungan di. Naido ditugu. Oke, boy huliat sudah itu ho, upalo aso nila Tuhan. Alemago todim. Luar biasa. Mono didok mago todim dang lapatan na soal keselamatan sajo dihita. Mono didok uleo pe tuho sur kapasitas nagudango tuho cukup sudah hebat to. Di dia adong akka propertim ale molo mago do todim ta terjemahun molo mago do anak kamu dak kasih pendidikan ni patnoparmu mago sude wah na ido pen na tapa usor-usor si pagajang na itu aon ay pado hululuyon asa dingkat do ponopar pero pinopar so diargao alaniahon nah kasongonido sukun-sukun dingulutaw nah abe si Paulus didok dison nakpe digobar ni mana ngau dapo tahu sudi ngataru liau ngaparutungan diau sudi dang adong benahurang diau hian alai ahamadidok dung ditakup Yesus hau di bagasan Yesus hau sudi rapan-rapan tuh. Skill balon lapatan namang. Ya tuh samno sia-sia sampah itu maksud. Jadi di sini udah benon si Paulus perbandingan na arga. Umura hebat do HP asini rohani Tuhan ini. Sia nak kai sude. Dak sadiai sampah rapat-rapat molo di atas asli na lupi amang nangiri nata bolok koni na ditoreti imay sudinin na luar biasa panadaw ni si Paulus lao mengangkat mamuji hina harga hina perlu hina rikot ni asini roha na paluahon ni nung nga ditakuk Yesus ibana di bagasat Yesus idu na marga. Nah, nuaing nunga di bagasa Kristus kita. Atau ngahadu tantangan, adu harapan. Si hirimota, si perjuangan tamuse. Amang ina. Didok di son. Ati na perjulu mauliate marwata. Ala olo de bata di bagasa Yesus Kristus paluau kita marhite si taonon dohok hama matena. Jadi omma na arga si tutu amang. Danga dong uga mo manang ahay na songoni mangajar. Molo tapabagas muse sude marsiajar hita tu akka
Adugar niyon parbinoto at parbinoto tatarengot tuga mo na asing. Ang gwa madto daksa dia. Umargado hapor siyaw dia Kristino. Isi naolo mate menderita lau makokopita. Tangalong lupi deportivo sumuni. Ola Jesus do naolo sumuni. Jayalania mang inang. Dangadong pinasing. Napawi paluaw kita. Yesus ima. Jadi sebetulnya Yesus natahapur saya sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Sudah final. Yesus Tuhan dan Juru Selamat satu-satunya. Bukan salah satu. Tangadong dukon ni ibe. Nunga selesai. Nunga penuh. Nunga gok. Jadi molodong do pehalak di luaran manang di bagasak kita. Nasai mempiralkan taringot tu keberadaan ni Yesuson. Do Tuhanon, do debata, do situ lusadai matahe. Itu, awas. Saya taripu dolo pabagas coka porsyauta api mabalipe. Jadi ha porsyauta Kristenon. Au porsia di debata ama, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di Todi Porbudia, itu sudah final. Nungagok be, munang ditabay-tabay be. Ido na nilo na. Atong bualo amang. Ay ibu idu halak mengakui Yesus, mulu so porsia, mana mulu so dia tusin, ini musye. Macam-macam kan. Nah dong do naman baik jalan keluar naman bereskan. Dia dua maksipilitot. Percaya dulu baru mengerti. Atau mengerti dulu baru percaya. Jadi anggo Kristino porsiau dungi leonon itu dipu. Dei manugu-nugu mangatusi lamagudang maha porsiauku. Ido nanido na ditemaon. Kristus do padak situ jota. Dia yang paling utama. Dia fokus kita. Dia menjadi sasaran utama iman kita. Nah yang bui ajaran namang, ay ko siya ajaran do jolo atong. Baru bui por siya halak. Taksong ni cara ni debata mangula. Debata mangula di papatar diri na tu hitabe. Odwau. Por siya. Jalok atidakon. Dungumipe lam diajari mahita manada sude pabainan. Laptaboto ma. Oh, oddo. Yesus Kristus Tuhan jala juru selamat. Lam magurang maha porsyota. Ido. Jadi dang mengerti dulu, dang marsiajar jo, baru porsea. Si Thomas may. Dak porsiau moloso ujamain na. Nah, itu jo parjuru. Lapatan namang nang donot tadi son. Molo adong ngakapiral lo petong namang eje nama buli tuhatai. Lapatan na tidak ada yang lain. Tapa seret marohatta mabegi idu diajar hotu hita. Ingot ina tuhatta Jesusi. Audo parjulu nang manau sudi. Jadi Roma dong sada dongan majodohon ng tadakuti pi. Sa ipatorak-torak nga, sa luar negeri mana patorak-torak ko. Hipe urang tepat dui. Sa diripui mana lolo menjelas ko tuhalahi. Akasungunod dua mangina. Jadi naninok di si peok matuhatay. Hapor siya jala peok ma. Jala pangido magugu. Ido si Paulus. Lamagudang iba. Saat may naman na dok. Ate. Mate manang manguluhaw di bagasan Kristus. Labado hamatian. Nangadong be. Unang be dipikirin asing. Jadi mo luwadong lang.
Sangunat tahu sada. Ay basa dak ya homar minggu. Ngahu pikir amang nasa minggon. Pidaw gamo na mau. Basa pidaw gamo. Basa songondono mo. Dak boto be. Dangalok kasi huida na di garijay. Ay basa songoni ko. Jadi mulo pidaw ho tu sakko nak kasi amahoni ko. Kasongoni idu si pata. Natadupyo. Alay ni sulikitan. Ay met doang go persoalan. Alay ala saya di pabigi-bigi mungkin nakao siya nasingon. Jadi parjolo jo tapature jo dihita. Tapa bagas na ditaw. Tapa gudang asalam matora sita di hatan itu hatai. Idu jo parjolo asalong dihita dalan manang dasor dihita. Baru didok Apostel Paulus mamuse. Didok disod di ata batak tabu ate. Odo na jut si pata tapeo. Hu halupahom mana dipudikku hueahi akkana dijulu. Dopak padangi dohu puspus. Dopak upah hamonangan na siapa joni debata siagijangi di bagasan Yesus Kristus. Jadi ahadu lapatan nyo naman. Hu halupao. Lupa itu wajar. Ate. Apalagi molo dumumur tau pe sipata olo sipata topu dakwingon. Alai dung alok 1-2 menit baru pe oh iya ningon. Jadi lupa itu wajar. Itu biasa itu. Itu bagian dari kemanusiaan. Alia halu naso wajar. Naso wajar ima melupakan. Maka lupahon. Nang namurai. Lupa itu wajar. Melupakan itu yang sulit. Ido na nidok na disi. Jadi amang didok dison ya kita lupakan lupaon na dipudikku. Hueahi mana dijuluku. Nah, nanidok na disi ima na mardomu tu haluau do itu keselamatan. Asa tapahami haluaon olah di bagasan Yesus Kristus do. Ina. Jadi molodung di bagasan Yesus Kristus ima nagabe pandang si tujota. Tujolo mata berek tu Kristusi. Molo Kristusi do nataida tapaingot-ingot. Targahon lapatan na tagorga di bagasan ngolu hapor syauta. Nakpeso tarhalupaon na dipudi, alidangibe na mga batihita. Masa lalu itu bisa jadi kenangan. Melupakan itu memang sulit. Masa lalu itu dilupakan sulit. Alena neng dohonon na molo si Kristus na gabe pandang si tujota. Dan gabe mga bati beon molo tu taingok penatwari au 2 tahun nasalpu au dimuruhi si matuaku au na 2 tahun nasalpu. Sado hatani sakababa do hatani si matuana ipedak pola kasar. Ale sampai mate bana dingut-hingut. Nagabe mga bati di bana. Jadi na jok dita. Jadi walupaon na dipudikku ni na weahima na di joloku ala ni Kristusi di bagas Kristusi. Jadi amang inang melupakan yang di belakang ahamai. Ima akan negatifi. Dosa, kegagalan, kekhawatiran, kesombongan. Jadi dongan dua wamang jut sombong inna. Ale nu ngabe ngau sadari be. Lupakan. Nah perlu lapatan na di balakangon ima portibi na mangilason portibi na jahaton alai ta arahom ma tujulu. Ala adong paddak si tujota. Dia ma paddak si tujotai ala lapatan na amang inang na naeng utung tayan ape gabi harugian.
lapatan na di pikiran taon iya do na utama. Hido na rikot di hita. Api duk tatanda Kristus di bagasa Kristus hita. Umarga do Kristus on. Lebih utama dia, lebih unggul, lebih hebat. Itu supremasinya ni Kristus. Jadi dah ngadong belapatan ni. Lapatan na dia matanda ni. Dai molotiki satabida, molotiki melayani. Aduh, pertua ni na tua-tua, manangisi petahi satu perbedan. Si pata, dak si pata, cucuk lu iba uduk. Rohani ba, wah molo songono nau ditikinan. Matadana. Tadana borhat tita, dak tabuan manangahabe. Dang adong. Ay boy siat oray kuburani mobil na mentrengi. Tu dia. Nai. Jadi unak pola patah-patah ni mobili. Sudah bui pakaian ni anak kon, nadang bui pakaian ni keluarga. Mobil na dinggani. Odo na si bata jujur. Jadi Allah hitam madabu sadar sahabat sadar kesombongan na didok na disi. Nah, amang inang. Dungi halo jokum. Saya berlari mencapai yang itu. Aduh. Mencapai ima Kristusi. Jadi hamuliaun ni Kristusi. Ima asini rohani Kristusi. Berpusat tekadnya. Tekadnya ini perlu ikonadong do dihitat tong tekad. Ali Tuhan hualujok ko asini rohan. Songon si Jakobi ditiup warni di haolate di parsirangguton suruh-suruhan di batana rotu ibana di borong ini. Borong ini. Taku balua ho molo sepasu-pasu ho. Ima perjuangan ini. Pasu-pasu lapatan. Nah, bebaskan saya dari rasa kekhawatiran on. Dari ketakutan on. Ay mabiar mana mamereng pajupang do abang na. Itu yang paling sakit amang ina. Nang maci itu. Ay dang nang maci tita. Molo mar minggu manang mar bulan dak masih pakulingan ama do ina. Dang nang maci ti. Apalagi tu anak kon. Maborus anak kota siya jebuta. Laukos tunasin. Dang nang maci ti. Idu na nindok na di siya manginang. Ate. Jadi songonima ranggut asini rohani di bata. Dihita. Baru na pinangido na dihita muse. Lapatan na tacapai ma tujuan ning ulut taon di tonga-tonga ni. Nah, dang naso perlu akau dengi. Alay unang mga bati hita, marlas ni roha, menikmati, rap doh Kristus yate. Amolohi de so na dong do pasangan suami istri so na te hudulate. Luar biasa on, na tua-tua ni. Tokinai sadari on ngabu itu lubangku. Aduan muse, ngabui opak bangku, ngabui dua pasang. Kali kan? Itu hebat nih cara nih dibatai. Mangaturi. Asa tung malua hita. Itu na idukna. Asa tung bebas hita. Selamat hita las rohatta. Lau padu-padu tua nih di garijau. Itu na. Jadi amang inang talat comai. Tap ahma aro. Upus-pus ina. Hulojokun. Saya kejar itu. Itu nah, jadi judika nunga di leo debatabe keadilan na tuhita. Ala olo ibana marsita onon mate lau manubucita. Jadi kemati penderitaan sita onon do amamate ni Kristusi. Mangokop hita manubusita ido keadilan persini debata. Jala ido na taharangguton dingulut taon. Jadi yang giap matutu ate ganu pari ganu tiki tanikmati ma pengampunan dosa on do asini rohani di bata dingulut taon. Amin. Mau lihat ma Tuhan Allah
Di sunggulio dohami di minggu judikaon mangodolhon hama matem dohot sitaonommu Tuhan. Lau makokop manubus sami syadosa doho amatian. Alani dang di bagasa dosa bihami, alenunga di bagasan asini roham. Alani asini roham do Tuhan. Terbaik kami mangulu di ngulu namion marsaur di keluarga patupau nakana dumenggan Tuhan. Alani hupuji hami ma jala hupasaka pami huhasioli hami tok-tok Tuhan. Pabua miak ko di tonga-tonga nami terus. Nakpe di ketidakpastian ni situasi dok keadaan di Portibion ala yang gohohot do Tuhan saliling ni liling. Marhitim do marhatutuoni ma Tuhan. Di tuguho mahami lumobi akka amanami nanami na di bagasa parsaiton asa tu pos rohanasida Tuhan. Marningot mabigiho terus majalo asini rohani kesembuhan na siakko Tuhan. Ima grace marsinta buru tambunan nyonya siturus buru sinampela litok sitorus Naomi burutobing marhulan latabunan iskia Natanael marbun yeti Erika borusitanggang sumihar pada pota siagian nyonya lubatobing borutapea otlan hutahayan Charles sianipar nyonya sinambela borunababan nyonya simajuta borusiombing Elpin Manik Nurmani borusiombing Tupal nenggolan Benny Daniel Manu Marpaung nyonya si Marmata boru si Mangucong nyonya si Majuta boru Pajaitan nyonya si Tua Marbun boru nenggolan si Tua SP Utasoid Loise boru si Regar Edison Utapea nyonya si Han boru si Tanggang Las Maria boru Panjaitan Romi Hutagaul Catherine Saputri Napitupulu Andar Sidabalok KM si Hombing nyonya si Majuta boru Napitupulu Hotna Tambunan Oberlin Asibuan Epanglis situa TAR Siturus Raden Marpaung situa Epanglis Tioluina Borusianipar TP Simajuta Siti Mawar Borusilalahi nyonya Baster Manurung Boru Aruan Maruhum Tabunan situa Daulat Janna Sitopul Tiar Situmorang nyonya Siturus Boru Nainggolan Daniel Erik Siahan Sai pasu-pasu ma ubat si panganon vitamin dohot akka tenaga kesehatan na merawat nasida Tuhan. Saya lampakke jala parbadiai mesudi tau lo moniroham pamalumomma nasida Tuhan. Asi maroham nang di akka keluarga na tinadikon na hinaholongan ala ni hamatean ima keluarga nanti tinadikon ni inang Rosmaida buru situmo orang apuli jala pargugui manasida. Dot akalas ni roha Tuhan na sorangan akada dana di keluarga saya pasu-pasu inanami dot dananya sa sibur magurang nasida sude Tuhan nang akka program-program ni huriamon diarian dot di mingguan di huriamon Tuhan pasu-pasu sude ruas dohot parlado na melayani suaksong ninang ibadah kesehatian ni inanami Naomi di huriamon di hari Senin marsugu tanggal 4 Cibubur. Saya patulus jala saya bae malas ni roha lo pakirimon di inanami akka Naomi di huriamon. Mau lihat tema Tuhan pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Kapasaha mapeliata tu debata martangiang mai. Ali debata amanami na di banuagi. Odo haroroan ni saluhut si leo-leo na denggan do nasa ulibasa mauliu. Upasatami masian na nilomi tu hami pilihan nami tu. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparahasyak kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di por. Uhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajom, say sauk malo maniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluat siapari, desa madusa nami songop panesa nami, di dosa nidongan na mardosa Tuhan. Unak kami togihot tu panguntunan, palua mahami siat pangagu. Patok tong maroham tu debata, mula mahamu jalo hamu ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sondakpo Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana. Di dopakpo Tuhan debata mabuhina tu jala di pasaor homma damena tu todim. Amin. Songon gati na masih tariparan las niro wahita di mingguta sadarion hami padita sudi dohot parlado agenda do si jahatikti par musik penyanyi dok soni multimedia do kolektan pasahat tot kamu amang inang ruas ni huriata salam sehat talam kuat horas pada